Eka madyambu lamanene ndza mi perisa hinkwerhu a hi langutiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha hi karhi hi langutisela mpfula leswaku yi ya mahlweni loko hi langutisa swifundzheni swo tala le evupeladyambu yi ri na mpimo wa 31% xikan'we na loko hi langutisa swifundzheni swa le xikarhi ka tiko ku yisa le vuxeni yi ri na mpimo wa 31% kambe ku ri na ndhawu tin'wana leyi nga na mpimo wa 61%. Hi kombela vanhu mi tilemukisa etindhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku mpfula yi karhi ya mahlweni loko hi langutisa ngopfungopfu le evuxeni bya tiko yi ri na mpimo wa 31% kambe loko hi langutisa le rihlanguteni ku ri na ndhawu tin'wana leyi nga na mpimo wa 61% kambe loko hi langutisa leyo vupeladyambu moya wu karhi wu hunga kwala ka 31 kilometara hi awara. Hi kombela vanhu mi ti hlayisa etindhawini teto. Kambe loko hi langutisa swilemukiso swa siku ra mundzuku ku ri na ritshwa leri nga ta ri kona ri kha ri angarhela tindhawu to tala ta tiko. Hi kombela vanhu hinkwavo mi hlayiseke etindhawini teto. Kambe loko hi langutisa maxelo ku ya hi swifundza hi sungula hi xifundza ya Gauteng hi tsundzuxa ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza xa karhi ku kufumela Vereeniging 31 wa degree, Pitori na yona yi ri ka 33 wa ti-degree. Loko hi fika kona le exifundzheni xa Limpopo ndzi nge swa ku ta ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza xa kambe karhi ku hisa loko hi langutisa le Phalala yi ri ka 35 wa degree, loko hi fika Polokwane yi ri ka 30 wa degree, Thohoyandou 33, loko hi fika Giyani le ka Mninginisi na yona yi ri ka 35 wa ti-degree. Loko ya fika kona Mpumalanga hi tsundzuke leswaku Skukuza ku ta karhi ku hisa eka 36 wa degree, Mbombela 32, Carolina 30, eMalahleni yi ri ka 30. Hi tsundzuke leswaku ku ta ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexiyani. Kambe loko hi fika kona KwaZulu-Natal hi tsundzuke leswaku ehenhleni ka xifundza lexiya ku ta ku ri na mpfula kambe karhi ku hisa Ulundi 35 wa degree, Durban na yona yi ri ka 30 wa ti-degree. Kambe a hi fikeni kona a West a Eastern Cape hi tsundzuke leswaku ehenhleni ka xifundza ku na mapapa kambe ku karhi ku hisa swinene Cradock 37 wa degree, East London na yona yi ri ka 33 wa ti-degree. Loko hi fika Western Cape ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza xa Beaufort West ku karhi ku hisa eka 37 wa degree, Mossel Bay 23 na Cape Town yona yi ri ka 25 wa ti-degree. Loko hi fika Northern Cape hi tsundzuka leswaku ku ta karhi ku hisa ehenhleni ka xifundza xa Upington yi ri ka 38 wa degree, Kuruman 33, Sutherland le dzongeni yona yi ri ka 27 wa ti-degree. A hi fikeni Free State hi tsundzuka leswaku ehenhleni ka xifundza xa ku ta ku ri na mapapa kambe karhi ku hisa Bloemfontein yi ri ka 33 wa degree, Welkom 34, loko hi fika Sasolburg na yona yi ri ka 31 wa ti-degree. Loko hi fika North West hi tsundzuka leswaku ehenhleni ka xifundza xa ku ta ku ri na mapapa ma karhi ma angarhela kambe Rustenburg yi ri ka 35 wa degree, loko hi languta Lichtenburg 31, Mahikeng na yona yi ri ka 32 wa ti-degree. Kavula hungu ra mina ri helela kwalano, a ku ri maxelo, hlayisekani.